Testing. What was that? Yes, I was like, I could hear my hair moving in the microphone. So we kindle these lights in memory of the 6 million Jews murdered by the Nazis and their collaborators. May the memory of the righteous be for a blessing. Zichronam livracha. Ashrei hagafrur shenisraf. Blessed is the match consumed in kindling flame. Blessed is the flame that burns in the secret fastness of the heart. Blessed is the heart with strength to stop its beating for honor's sake. Blessed is the match consumed in kindling the flame. And we'll hear Hava Abishai, one of the great Israeli artists, singing Amalech weit, und bedeckt die Groß mit Toll. Liebster meiner, ich denk noch dir azoi. Es ist mein Bett mit Buchgewäß und ich wage sich auf Streu. Liebster meiner, ich denk noch dir azoi. Es ist mein Bett mit Buchgewäß und ich wage sich auf Streu. Liebster meine, ich denk noch dir azoi. We rise in body or spirit for Baruch Hu, page 4. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. From Viktor Frankl. One evening when we were already resting on the floor of our hut, dead tired, soup bowls in hand, a fellow prisoner rushed in and asked us to run out to the assembly grounds and see the wonderful sunset. Standing outside, we saw sinister clouds in the west and the whole sky alive with clouds of ever-changing shapes and colors, from steel blue to blood red. The desolate gray mud huts provided a sharp contrast, while the puddles on the muddy ground reflected the glowing sky. Then, after minutes of moving silence, one prisoner said to another, "How beautiful the world could be. Baruch atah Adonai, hama'ariv aravim." We join together on page 5. I am a Jew. I am a Jew because my faith demands of me no abdication of the mind. I am a Jew because my faith requires of me all the devotion of my heart. I am a Jew because in every place where suffering weeps, the Jew weeps. I am a Jew because at every time when despair cries out, the Jew hopes. I am a Jew because the word of the people Israel is the oldest and the newest. I am a Jew because the promise of Israel is the universal promise. I am a Jew because for Israel, the world is not completed. We are completing it. I am a Jew because for Israel, humanity is not created. We are created. I am a Jew because Israel places humanity and its unity above the nations and above Israel itself. I am a Jew because above humanity, image of the divine unity, Israel places the unity which is divine. Baruch atah Adonai
Ohev Amo Yisrael. Blessed are you, Adonai, who loves your people, Israel. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem Kevod Malchuto Le'olam Va'ed. You may be seated. Ve'ahavta et Adonai Elohecha b'chol levavcha u'b'chol nafshecha u'b'chol me'odecha ve'hayu hadvarim ha'elem asher anochi mitzavecha hayom al levavecha Vishinantam livanecha, v'dibarta bam, v'shivtecha b'veitecha, uvlechtecha v'derech, uvshochbecha uvkumecha, ukshartam leot al yadecha, v'hayu letotafot b'neinecha, Uchtavtam al mezuzot beitecha uvisharecha leman tizkeru vasitem et kol mitzvotai vitem kedoshim lelohechem ani Adonai Elohechem Asher hotzeiti etchem me'eretz Mitzrayim liot lachem Elohim ani Adonai Elohechem Adonai Elohechem emet. Before we go on to this poem by Primo Levi, just as we were reading that, I was reminded again why we observe Yom HaShoah now rather than on International Holocaust Remembrance Day. And does anyone know when International Holocaust Remembrance Day is? Yes, January 27th, which is the anniversary of the liberation of Auschwitz. Why do Jews celebrate Yom HaShoah, or not celebrate, why do Jews observe Yom HaShoah right after Pesach? So it's in commemoration of the Warsaw Ghetto Uprising. The full name of Yom HaShoah is Yom HaZikaron LaShoah Ulgvura, the Day of Remembrance of the Holocaust and of Strength. Sam, did you have a question? Okay. It is a holiday when we commemorate Jewish resistance to oppression, which took place during the holiday of Passover when we are reminded of our redemption from oppression. And even though the Warsaw Ghetto Uprising was not successful in terms of liberating Jews, it was a moment where Jews said, we will not just take this lying down, and that it's, again, a day that commemorates our strength, rather than a day that more or less commemorates our weakness. Not that the liberation of Auschwitz shouldn't be commemorated, but that it is a holiday for the more or less non-Jewish saviors, rather than Jews fighting for themselves, for ourselves. And so just as we say Micha Mocha traditionally twice a day, every day, always recalling this exodus from Egypt, the work that we had to do in conjunction with God to find redemption
which is why we observe Yom HaShoah close to Pesach. So from Primo Levi, you who live safe in your warm houses, you who find warm food and friendly faces when you return home, consider if this is a man who works in mud, who knows no peace, who fights for a crust of bread, who dies by a yes or no. Consider if this is a woman without hair, without name, without the strength to remember. Empty are her eyes, cold her womb, like a frog in winter. Never forget that this has happened. Remember these words, engrave them in your hearts, when at home or in the street, when lying down, when getting up. Repeat them to your children, or may your houses be destroyed. May illness strike you down. May your offspring turn their faces from you. Adonai Elohechem emet. On page 8, we'll hear this song. Wünsch mir a bissale Glück, wünsch mir a bissale Freude, vor jenem das Leben ist schön, dem Leben Fuß bringt es Leid. Wünsch mir a bissale Glück, wünsch mir a bissale Freude, verlang nicht ein Sach, bet nur bei Jacht, wünsch mir a bissale Glück. Wünsch mir a bissale Glück, wünsch mir a bissale Freude, vor jenem das Leben ist schön, dem Leben Fuß bringt es Leid. Wünsch mir a bissale Glück, wünsch mir a bissale Freude, verlang nicht ein Sach, bet nur bei Jacht, wünsch mir a bissale Glück. Verlang nicht kein Neuzer, ich verlang nicht kein Geld, ich will nicht kein Luxus, mit auf dem steht die Welt. Möchtest du Millionen, du siehst nicht genick, der Riecher es gläut mir, du bist alle Glück. Schrei nicht Gewalt, mach mich reif, ich bet nur du Seele bei Eif. Wünsch mir a bissale Glück, wünsch mir a bissale Freude, verlang nicht kein Sach, bet nur bei Jacht, wünsch mir a bissale Glück. We join together on page 9. These words are true. You make our lives difficult. You chase us with your commands. You force us to choose between life and death, between slavery and freedom. We must learn to listen or succumb to the anguish and despair, to the death of the spirit. But you do not abandon us. You give us the courage to enter our struggles, to wrestle with the pharaohs in our hearts and the pharaohs in the world, to slowly free ourselves from bondage. Me
יפד אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 10. Let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Hashivenu, Adonai Eloheinu. Hashivenu, Leshalom. Let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Baruch atah Adonai shomer amo Yisrael la'ad. And as we turn to the Chatzi Kaddish, I'm wondering, Leslie, if you could go grab the rack of weekday prayer books. Thank you. Yitgadal v'yitkadash shemer Rabba, B'amad yivrach yirtei v'yamlich malchutei, B'chayechon v'yamechon v'chayetecho beit Yisrael, Magalau v'zman karim v'imru, Amen. Yeshmei Rabba mevarach, Le'olam u'lalmei almaya, Yitbarach. Yitbarach v'yishtabach v'yitpar v'yitromam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitaleh v'yitalal, Shemei dekudsham brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, damiran be'alma v'imru. Amen. The Amidah begins on page 74 in the weekday prayer book. Please rise in body or spirit. We'll join together in the first three blessings and then continue on our own. 74. Adonai sefatai tiftach ufi agitehilatecha. Adonai, open up my lips that my mouth may declare your praise. Baruch atah Adonai Eloheinu Elohei Avotenu v'Imotenu Elohei Avraham Elohei Yitzchak Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel Elohei Leah Ha'el HaGadol HaGibor VaNorah El Elyon Gomel Chasadim Tovim Vekonei Hakol Vezocher Chasdei Avot V'Imahot Umevi Gula Livnei V'neihem Leman Shemo Be'ahava Melech Ozer U'Moshiach U'Magen Baruch atah Adonai Magen Avraham Ve'ezrat Sarah Atah Gibor Le'olam Adonai Mechayei HaKol Atah Rav Le'Hoshia Morid Hatal Mechalkel Chaim Bechesed Mechayei HaKol Berachamim Rabim Somech Noflim Verofech Olim Umatir Asurim
ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות הכל. ברוך אתה אדוני מחיי הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יעללוך הסלע. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. The Amidah continues on page 84 through 100. When you're finished with your prayers, you may be seated.
sand and the sea, the rush of the waters, the crash of the heavens, the prayer of the heart, the sand and the sea, the rush of the waters, the crash of the heavens, the prayer of the heart. Page 12. Schau, wir seien da, wir gucken in die Weiten. Es weckt der Himmel wieder da, es kommen neue Zeiten. Und manch der Weib ist finster stark, warten wir geduldig. Es kommt der Tag, es schlagt die Schau, dann wird wer sich schuldig. Es schlagt die Schau, wir seien da, wir gucken in die Weiten. Es wird der Himmel wieder da, es kommen neue Zeiten. Und manch der Weib ist finster stark, warten wir geduldig. Es kommt der Tag, es schlagt die Schau, dann wird wer sich schuldig. Es schlagt die Schau, wir seien da, wir gucken in die Weiten. Es wird der Himmel wieder da, es kommen neue Zeiten. Und manch der Weib ist finster stark, warten wir geduldig. Es kommt der Tag, es schlagt die Schau, dann wird sich schuldig. Und manch der Weib ist finster stark, warten wir geduldig. Es kommt der Tag, es schlagt die Schau, dann wird sich schuldig. We rise in body or spirit for El Malay Rachamim for victims of the Holocaust, page 13. El malei rachamim shochen bamromim Amtsei menucha nechona al kanfei hashchina B'malot kedoshim uteorim Kezohar kiamasirim Et kol hanishamot shel 6 מיליוני היהודים חללי השואה באירופה שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו ושנספו על קידוש השם בידי המרצחים הגרמנים, הנאצים ועוזריהם משאר העמים. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים. ויצרור בצרור חיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהא מנוחתם. ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר Amen. Merciful God, who dwells above, provide a sure rest upon the divine presence's wings, amongst of the holy and the pure, whose shining resembles the skies.
all the souls of the 6 million Jews, victims of the European Holocaust, who were murdered, slaughtered, burnt, and exterminated for the sanctification of the name by the German Nazi assassins and their helpers from the rest of the peoples. Therefore, Master of Mercy will protect them from behind the hiding of his wings, and will tie their souls with the rope of life. The everlasting is their heritage, and the Garden of Eden shall be their resting room, and they shall rest peacefully upon their lying place. They will stand for their fate at the end of days, and let us say, Amen. Before we turn to Aleinu, we count the Omer on page 306 in your weekday prayer books. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kidshanu b'mitzvotav v'tzivanu al sfirat haomer. Our praise to you, Adonai, sovereign of all, who hallows us with mitzvot, commanding us to count the Omer. Hayom 11 yom shehem shavua chad v'arba yamim la'omer. So I had to do some math quickly. Today is the 11th day, which is 1 week and 4 days of the Omer. Aleinu is on page 14. Aleinu l'shabech l'adon hakol, latet gedula leotzer reshit, shelo asanu kegoyei haratzot, velo samanu kemishpachot ha'adama, shelo sam chelkeinu kahem, vegor aleinu kechol hamonam, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. The Mourner's Kaddish for Yom HaShoah can be found on page 15. So in between each line of Hebrew, we'll say the name of one of the camps, one of the concentration camps. It sounds like it's just a summer camp, but definitely not. So Yitgadal, Auschwitz, V'Yitkadash, Lodz, Shmei Rabbah, Ponar, Be'alma Divra Chirutei, Babiyar, V'yamlich Malchutei, Maidanek, B'chayechon Uv'yomechon, Birkenau, Uv'chaye Dechol Beit Yisrael, Kovno, V'agala U'izman Kariv, Yanovshka, Bimru Amen. Yehe Shmei Rabba Mivarach Le'alam U'almei Almaya, Yitbarach V'yishtabak Theresienstadt, V'yitpa'ar v'yitromam Buchenwald, V'yitnaseh v'yithadar Treblinka, V'yit'aleh v'yithalal Vilna, Shmei Dukudsha Brichu Bergen-Belsen, Le'ela Mauthausen, Min kol birchata v'shirata Dachau, Tushbechata v'nechmata Minsk, Damiran Be'alma
Warsaw, V'imru, Amen. Yehi Shlama Rabba Min Shemaya, V'chaim Aleinu Ve'al Kol Yisrael, V'imru, Amen. Oseh Shalom B'mromav, Hu Ya'aseh Shalom, Aleinu Ve'al Kol Yisrael, V'imru, Amen. May the one who creates peace on high bring peace to us, to all Israel, and to all the world, as together we say, Amen. And for our closing song, we can sing along with the partisan song on page 412 in the weekday prayer book. And Aaron, that's on. This is Theodore Sog Bickel. nicht keinmal, als du gehst den letzten Weg. Gott Himmel bleide, verstellen neue Tag. Kommen wird noch unser ausgedenkte schon. Es wird abbeugt von unser Trott, wir seilen dort. Kommen wird noch unser ausgedenkte schon. Es wird abbeugt von unser Trott, wir seilen dort. Vom grünen Palmenland bis weißen Land von Schnee. Wir kommen heut mit unser Pein, mit unser Weh. Und jeder spritzt, was ist gefallen, unser Blut. Sprotzen wird dort unser Gure, unser Mut. Von jedem spritzt, was ist gefallen von unser Blut. Sprotzen wird dort unser Gure, unser Mut. Das Lied geschrieben ist mit Blut und nicht mit Blei. Es ist nicht kein Liedl von einer Vogel oder frei. Das hat Erfolg zwischen Fallen die gewinnt. Das Lied gesungen mit Naganes in die Hände. Das hat Erfolg zwischen Fallen die gewinnt. Das Lied gesungen mit Naganes in die Hände. Da sag nicht keinmal, als du gehst den letzten Weg. Gott Himmel bleide, verstellt neue Tag. Kommen wird noch unser ausgedenkte Show. Es wird abbeugt an unser Trott, wir seien da. Kommen wird noch unser ausgedenkte Show. Es wird abbeugt an unser Trott, wir seien da. Erev Tov, thank you all for being here.